Arestado ang sarong lalaki sa pangaagaw ng cellphone sa sarong estudyante, 1:30 kasuod manghapon sa Barangay Baybay, Legazpi City. Pigbisto ang suspect na si alias Mark, 24 anyos, residente kan Barangay San Roque, parehong syudad. Pigbisto man ang biktima na si alias Judith, 21 anyos, residente kan Pilar, Sorsogon. Basado sa investigasyon kan Legazpi City Police Station, naglalakaw pasiring sa pribadong eskwelahan sa Barangay Baybay ang biktima kan mariparo kaini na pasimpleng pigbubuksan kan suspect an sa iyang backpack. Dangan kan hilingon ang bag, duman na nadiskubre kaini na natabag na kan suspect an sa iyang cellphone na nagkakantidad ng 10,000 pesos. Pigbalo pa man daang bukudon kan biktima ang suspect, alagad makaskas ining nakadulag. Dangan ang paghagad na kan biktima nin akudir sa mga nakakalat na kapulisan harani sa lugar. So after the reported incident, nag-conduct ng investigation to sa ating mga follow-up operative staff na hiling sa through CCTV. So identifikan na suspect do mukha niya. Then kang na hiling kan sa mga operatiba dahil igwa ng record sa tuya ni DJ. Tinurugan ng biktima na ito yung tao na nag-isnap sa iya itong cellphone. Sa follow-up operation kan theft and robbery section kan nasabing hepatura, matarayong pong nadakupan sospechado kung sa'y nakuha sa posisyon kaini an hinabunan niyang cellphone. Napag-araman man na dati nang may record nin panhaabon ang suspect, kaya madali ining nasusog. Halika ng pangapurin yan na yung mga nagagamit yung backpack. Dahil sa paglagang mga bagay na importante sa tuya. Mas better siguro data po doon sa backpack. Parang bag na punta para maiwasan ng siring na maging biktima kayo ng mga kawatan dito sa Legazpi. Sa ngunyan, nasa kustudiya pa kan otoridad ang suspect asin nahahampang sa kasong robbery. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.